L'histoire des roses. L'histoire des roses. Alors c'est une chanson qui a l'air comme ça, toute simple. Et puis, bah, je sais pas pourquoi, mais j'avais envie de... On a racheté la partition et puis on l'a faite. Mon père chantait cette chanson quand j'étais petit. Je comprenais pas tout, mais je savais qu'il aimait bien cette chanson-là. Donc, on va vous la faire partager, si vous voulez bien. Histoire de rose. Lorsqu'à la fin d'un très long repas, les invités demandent à papa chanter quelque chose. Sur la table s'appuyant d'une main, papa chante un air très ancien, Histoire de rose. C'est une chanson très compliquée, il y a quatre refrains et quatre couplets, sans une seule pause. Quand papa se rappelle plus très bien, maman lui souffle derrière sa main, qui lui des roses. C'est une chanson de 1900, il y a une fille qui meurt à 20 ans, de tuberculose. Son père qui est au PTT, chaque jour sur sa tombe va porter des gerbes de rose. Frère de papa, mon oncle Léon, dit qu'à cette époque-là, les chansons, c'était quelque chose. Quand papa se rappelle plus de la fin, maman lui dit, va, ça ne fait rien, timide et rose. Il s'imagine tout de dedans, papa tenant le bras de maman, timide et rose, fredonnant déjà cette chanson dans la pitié de Robinson qui a vu tant de choses. Maman m'a dit, ton père d'ailleurs n'a jamais pu l'apprendre par cœur, et c'est la cause pour laquelle je l'ai épousé. Sans moi il pourrait pas chanter l'histoire des roses. Pas depuis le temps que je les connais, mes parents quand la disputé pour pas grand chose. Je prends mon air le plus innocent et je commence en me trompant, histoire des roses. Papa rectifie, continue jusqu'à l'endroit qui se rappelle plus, les portes closes. La paix revient dans la maison quand maman finit la chanson, timide des roses. Maintenant je connais cette chanson-là, mais à l'endroit où se trompe papa, quel drôle de chose. Moi non plus je me rappelle pas bien quelles sont les deux phrases de la fin, mais c'est la cause pour laquelle je me fais du souci, et j'attends de trouver moi aussi, timide et rose, une fille qu'il faudra pour la vie m'aider à dire comment se finit l'histoire des roses. Thank you.